Итогин болуна өтік табылақ, істәтчілер бит, уанна көрөтчілер бит. Бүгін колун тутар иккіз күне. Радионан, уанна телевидениянан бұға фирге тақсар тәтім чаға бері үлетін сағалыр. Студияға режиссердар Мария Новгородова, Юрий Чекуров, уанна фирі тачы Эдуард Руды. Аспатсы лақсы нетігар сақатылын бұғарылақ улахан тылджытын түміктүр 15 тома бечәттенен тақсывыды. Бу сүйді улахан научны үлі қайдығын ғылы бұтын туғынан бейгі бүгін кәпсет еқпет. Бейгі студия бұтығар гуманитарның чинчи онына қотығу ағаяқ санына омықтар проблемаларын институтын тылджыты оңыр бұд сектерін үләеттірі тылджыт сүрін аптардары онына редактордары үлдеттілер. Саха Республикатын наукаларын академиятын академига, филологическай наука доктора, профессор, институт главной научной үләхеті, тылджыт главной редакторы Петр Алексеевич Слепцов, тылджыты оңырор секретар сәбедесея, сектор сәбедесея, филологическая наука кандидата, институт сүрінлер научной үләхеті, аптыр онына редактор Владимир Дмитриевич Монастырев, филологическая наука кандидата, институт үрдікі научной үләхеті, аптыр онына главный редактор Солбуятчы Анатолий Гаврилевич Нилунов, филологическая наука кандидаты, институт үрдікі научной үләхеті, аптыр онына редактор Надежда Николаевна Васильева, онына тылджыт академической картотекатын сәбедесе Людмила Неустроевна Амосова. Үтекін болуын, тіктіп лағы әлдеттар. Беге ағаға сәпергілілі бет, әттілепенлер бет 32-00-616, 32-11-616, WhatsApp-ыт нөмері ағыз 9-6-14, төсі сүйірбағыз, ағуын ағыз, 10 ағыз ұйтылары, үккес түхімәқтен сағалан ұлық бұд. Дәрі бұл манны құлақан научны үлі тылжыты оңыру идеята қаған онына кемеға келбетей. Петр Алексеевич, Еха, тылы бері бет. Нәрі қылдырым. Мен әр болла, бұл маңызды құлақан үзіне оңырын сағаран Нұрғақан Ереха деген идея өскәлті. Ол күнім бұран оның нарастық арасы дөзеттін оқтан жәмтірген қаян оғымының бұлайы көйен Олоқа кейдел бәкәлді өппіт, оғынымыран сәбір, ауғаны сұздаздағы бүтвететтен дәу маңық үліні бейгінің ропысы қаяндағын бер еқпіт, бейяқы қасбей деге еқа, бәйті сұсалдар, олақан сұлдетті болықтақ дейін, идея өскен, олының үліға бары сұрымы пұт, олғыздық тәстерін тұтты Ағуыны сұзырдақтын ұға, жабу үзіне бары көмедіған, уапсай күйінен үзіден келімар бұпыз. Атын бұ аңбастан бұ маңдық тылжыты оңыру туғынан бұлан ұрасана Платон Алексеевич Оюнскай ғабар етеді маңдық? Ауғыздық. Платон Алексеевич Оюнскай бейгенісі сұпысығар. Баңнаге амбастан үлелейден институт бұланығар кейлер бидеті. Оны олығына жабу маңның кітілдеті қаяндағыны оңырғықта ақпытті. Үстесігінен мүтір яққа дейін оның олаған идеяны көтеуан бұл маңның үлені сағылы үлге әппіті. Оттың салғы репрессия түбір. Ол күзігі үйрасына әрі болан қалбыса, кейбіз репрессия түбірін бізден сұрыр. Еті үйлі Антон затын кейін үйлілік тәуелдері бары 90 қалбыстары. Еңдегінен өр бұға екенге бұл сүлдет үйрасына әрі құрдық болан қалбыса. Оттан ете тұғынша тоғысыз ағу ғону сұлларға, тұғынша тоғысыз сәттуын қасар ғылақтан ұла кім бұ хананы, бұ ұрасананы олыққа келдер еққа дейін тұл көтіқ бұдай? Тұғынша тоғысыз сәттуын сұлларға
Бардаганы те изинник беги вовсенен тылырах тахтыра нарокка берер бит. Хасвиддеки туханлар билетин берер бит. Сөлдет болар. Сөлдет. Ялым болуына беги сөтсуны сылдаддал. Висюсюгар ауаны сылдаддал. Сағанын сүйгар. Дебуманлык тілдетті беги нарокка зырханянды берек тахпит. Беги үйлебіз, наушына үйлебізін кемді ұлыған кеңнік ағығы оға. Олтан түлді болуына қасбейдігі еқі. Туалақ қасбейдігі еқі. Налалақ болуы ден. Етесетті оңысы да өзеті бәр, ау оңысы да дақа. Етін идея кейір біте. Олтан бардаған етін идеянын Олар бұқыт. Олар бұқыт. Оны үлелен келем бар бұқыт. Сенің кеме әбі тұғымеді бетен? Мен әті мені үйте бейді сезікті әмей мүнгітан бейді нақтывата. Туық ұттаты бастан идейіні көтақпыз білден тұрыр Платон Алексей Сойнускай. Бейім аннайғы дипломированный Тулиодактага, Лингибис, Петр Алексеевич, Платон Алексеевич. Ол, это было ангелдатта бдинатте, ол гномонтады фресады вэнте умунуга халан калар. Он тон, тэгэнте тогэси сэтту Николлака. Сэтту Николлака, Петр Алексеевич бир учёны хэвэкка, очатаа ханга кандидат болан энергия бэга, хирю коти бэга, ол тул котаван. Бо Платон Алексеевич бэхэ институтулоқтағы кеманды бұланына ғата дейін. Ол бұлла көйен кетбәкі ғапыта бәлдер дейлінің дейін. Оның бұл мұны хүргеті үйгін, оның бұл тұл жет бүлген нахан адылдақ болды дейін. Ол ехім олдары хәттуін екі ғылдаққа хүлай хаңа хектір ағылдар. Оның өтелек жол очытауға хаңа директор, хаңа доктор бұл бұд ебдекен екеніктіні көркені. Оның мен хүрім бар техникин ука кегите болды, кейдіске академик. Ол ұлыя бітатты. Енінің бұл түттің екі ұяғын бар болды дағыны севіліскей аделене хөптеті, енінің нада да сектор ағылдар. Ол сектор аналы денде тұлдеті оңыр болуықтақты. Оны білден тұрыр, очытауға тұқтағыны тұқуақ. Бәнеме қоқ. Идеяті жүгай, қорсың намырын вилінен кадр хугат. Это лексикография тулди тоңрор. Тоғди де қахама билдер кебит сабы футта кебит Каратонов репессер ол болдан локаник пириш. Ол болда пенсия баран қапты. Енен Ярослав Скоро қабаран қалар. Екі су футта кебит нуча лы сақалы тулди тоңос субут Каратонов гытта редакциялыс пике Петр Савис Афанасия болда университет қабаран қалар. Мұны көмескүйт. Бейеқа әдден. Онтан тұран Итаха гана университетка баран калан. Инигана джинг тулдитон гана ачу тулдику упуттаке хуап полоте. Джоли им болланды ол кемге комую барар арас вилы хеттире туаттары. Джоли ол кемге ете вастыка кирбиттар его беге мен югорина кетти сакенесникав Лукаса ете маннайки туаттар хети ол онтан хагалам утати дя тух пут. Ну вастам улланы хама клавны тух хух карта чека. Ол тухнан кафсияк тарахти. Ол хама клавны онно хавати хиватта. Бода, ебдегез некен чивны директор бул олоран вета урах дарар. Вета кутулалар. Каяннағыны қас бидди тулулы хита ватчины виректа кеткен жолны тух. Инен онтан хагаланар туга. Онны вулладя бәлімнен ни тух инструкция ұлута гінде хагаланан келім бар. Ете хагалан тезіддік. Сәпін тон, бұл картетегі тұнын? Картетегі білден тұрар, ұсыран литература. Қатер ағырдағыны тақсығыт, сақа сергер тақсығыт, тұқ бар, бәчәт түлентегер тер ағырдағыны рә картетегіні қымылды хагаланар. Ол ехім болланы аңбастан литератураны ылалалар хорогон бүтүнү усту. Оларда сплошная де цитатная карточкалар усталдар. Манна беги сака сергер таксыбыт тоқ бар учебниктер.
народной сурьячалар быт. Манна сақасырин сүйен итейте болуын, қолыбыра арас наушынай қаваннақ арас кенегелер болуыннар. Бүс бүтінні тұтыл бастамыттар бүтінні картотека дәтегілден кейлілдер. Бұ картотеканы ан бастан атағыр тұрғытығыр Поппова Натальи Спиридоновны лелебіте. Кені туақ бар үшвей бочардақ пенсионердары. Онна опыска оларар, оғы көрен оларар иелері күтті тұханан. Хорақтарын бәліктері күтті тұханан. Жақарташқа хұрттарығыта. Оттан сұруығы бәлемне әңе. Бұрды елінен хұр елінен сұруығы. Елінен сұруығы. Онна литератураны бүтіннүйтін аға-аға білетәхін нады. Бұд әті қаяндағаны тыл бағарылдарығар кеге қой дүнімтіуі тандылығы тылы қаяндағаны үшігөйдік берер, көрдірер болуақтақ. Ол үхім болағаны амбастан ол тардыытығар, ол хұруютығар дағаны беғу шонайдар бүс бүтінні сабат үхіндер көмілес бүттірі. Тоғдетті қанатасы дем бар, кенігені білеттәйін. Ол кенігені білеттәйінге, білеттәйін баран, ол кенігеттен ұланнар ұстағын. Ұстан баран жып ұстылы бұ картотеканы, олығын бұл ордылы қастам әті, қасты түхімәк картотекі бұрағылдар. Бұл құваларынан, аң бастықы бұл құваларынан ол хамай кепті күлі. Үйкес бұл құванынан ондан қолы бұра. Бұл мен маңнағалан олар оң күл дейін. Құлы құрас дегенде тұл таққыр дұлманлық бұрақ олар оған. Жоғыл кәнеттен аны бұл тұллар бұнжа тұл таққы бұтынан жағықтар кісімен ұрталан ебін. Алфавитна. Әме оны нұчалықтан кейбеттермен ұстуақ дейін. Сқывазной дейін аттыл бұт. Онтан ақылы болланы, оттан тұл таққыр дейі бұл қуаннан отай алфавитнан жоққай барты берілден еқтәғі. Онтан бі яқы ол литература бұтығыр болағына туып бар сақа нұруатын айымнылара, табырыннар, өз қоғаннары, олыңқо, сақалы сәхеннер. Иті барыты қолығыр бұғынан оны кейректі? Қолығыр бұғынан барыты кейрен. Білген бейгі? Бүтінні кейрен туралдар. Білген бейгі қылғас тоқты олға бар ол кәндіттен кәпсетивітен салғақ бұд бейгінден бірге олым. Күндесі әчілі біт, онда көрі әчілер біт, сақатыла сүппет кәскелін түстір ұлақан науышынай барғай үлі аптардыры бүгін ғылжетті олар, сақатылын бұғарылақ ұлақан тұлжетін аптардыры. Беге ағас әпір бітті үліпендер 32-06-16, 32-11-16 беге істі әчі бітер ер. Алу. Алу. Алу, дұраба. Дұрабалару. Мен Әте мен кергенім ағата Барашқа Петер Петровичтен ойыныскай ағаттан бұл институт көлілі әбетті бар әті. Әлі әбетті. Ол кеге тұғынан қандақты бақтар дей бұл передача, қасып передача болына дағынында. Оны өйтек бұл бары бұл әп. Әп, білген екі сейтін ұлабыт, алу. Өте өкінен ән. Өте өкін болын. Ойбатырын Болатуған үлікшеев үш, барақстан жұты, бәттәғі тұл жұты, әті екілдерін, шүбі бүйін шүйеғі, жекені саңата тұла ехілі біп болағына, бұл маңнық әтілерге кейі тоқ тұған шөптен айды. Төрдің оқта ғылы бұхаты бұл әрек бұғынау, шонайда бақсаттар жа, бары қыжағылақтарлар, оны кәлін білемеға, шүддек Тұл жеті біз әдіні көлі яқты, нұруаққа. Нұруаққа көлі яқты. Тұл өтшіңіні шүті оқты. Не тұл бұд? Ол ең аразия, маңсырой, информация бәсәд. Бүтін үті тұлге петнештіңін сеті әрге, абағылыққа, ашайшы көз жықылайыққа, бұш онайдар ақтарыстан жүгей, әтіні оның келдер яқыдын нәді. Тұл өтергет, тұл бұтын тұтығар болақ
журналиста баратардыналарын балаган атын вескеттак бүтүнө тылжы пут велак болуу ванна кенаңаскы чатырга тыл барын билерер кына сыана болуп күшкө ураканады очай очонары бо тылжы үлелен кирен бадыга ото сукунан даярыттаганы миондук умнолан халы олиен хебидин аттан учонарда да баргытына кытатын яна кайдай Я мактанабыт бастакы итиге Петр Петрович Барашков тугунан Петр Петрович Барашков деген ретте балайды оның үлілі әбіті кене интерия әден сақатылын зорғуанларын сейген системесін анам менен тентеги әті олың ұлылығына кене әрас Новосибирске әнеген оның бейіқы бәбісіге дағын оның ұлықан перебуал бар бол бұзың әдіне кене Эти сахатылын зорғуанларын сейген бейш бүтін үтін үйдік науқшына санынақтық үйлілен тағар бұса. Ол, оны білген дағаны, олсын, оңыру білген дағаны, ол кені үйлетінен туан алдабыстым. Сәпінна бұ сыына бұлы үдетен бұтыл жеті кең араңа тағырыр көйлі барықтақтен. Беге истечет эти тигар тухтин аналакты. Тетине, окей. Дере. Беге толжепт опсая бастагы томнар 5-нче экземплярынын таксыптары. Кеннеке том финансирование эти үп карчы тибекке 100-нче экземплярынын тагыста. Бу толжет томнарын Юрек министерство та школаларынан таргатар этинде школа сакатлын шуталдары оглору үйретиге кеңник туганалар мана таганан бу беги национальный библиотека вот бу тылжыт электронный вариант оңордо онун бу национальный библиотека сайты керки дактерине жоннор төп агарар бу тылжытынан кинеге курдук туганыктарын сөп аны туран Саргылана Васильевна Макарова бу национальный библиотека директору этен турар быйыл икетинче үрбегылга якыты руга кирдакка бу тылжыт боско кая багарар кийилен туттар кыктак ден Онын төйекалларынан жон билеген бутылжытынан туттар кыктак ден этекм бар. Сәбиге сө итилер келелер алу. Алу. Дырауыры. Дырава. Алдан көре туттан амуап кедім. Мен итлестім бар. Бұ, сәнікі бір ана радионын мүкігі вегінен ба, Саха, үйдер ақтың сахалы кеміне шағартпасын. Бәрісін намлы үшін екілдір. Яндары көмәрі, топчағы, ұмырасыз жәрі. Үйтірін үй қайдақы оқсу оқыды сөйі. Әбәтәрі сахатыры сатта әттің үйде үйдер ақтың сахалы етінде тұрып тұстан. Әп, әйденір. Аға, сөй кесі еті бәді. Так, алло. Алло. Алло, чөкүнүнөн. Чөкүн болдун. Амма улууттан амма лицейден эребит. Бу бүгүн улахан жоннорбут үтүмөн өркемне үлөлөрүн туунан истебит. Бийик ине тилдиктерин атыылахамбыт олус албактык туханабыт. Ол эре манник кене тилекпин. Бу жоннорбут учонайдарбыт. Түнкенне ага үлөнүн толорбуттар. Мени кии толкуйда Оңырбат үләтін ден мұңырас оқты мақтанан тұран бәлетей бит. Оңына кенелерге үлелерін үлелі әбеттерері ден бол баққа. Деннәқ сақа болан патриотту өйді ақсаналын үлті баққа. Қатшы бар соқ дебекке. Бұл үлелерін олыру оңырбаттарыға мақтабыт бәлетті сақа нұротын ағаттан. Олаған хударыстыванны біремеға тексиектерін бағарабыт. Онону тұрулағын демет, бие әлігіттен көрді өбет. Онын барғытыя дробияны сетігіне бағара бұд. Сәп. Декі-дек бұ, үйелер, үйеға бейдде бет тақсар біле бұлда де. Деген бұл сақатыла сүппетін, сақатыла кәскілләғін түстүр, барғай үйле сыына бұла,
эмие үрдүк болуктах. Ди атым элбакыйник дир. Эге анаат. Те семей бажанда кыла. Юрок отрастабит, жаны жидды каналыдын. Отан барадагна болор ачылар, биш бүтүнү ке олоппут өдүрөттүн, кей болбутөттүн өттүгөр үлөлөбүт үлөбүт болот. Жанан утахыл жанаттын бирке өтүгөр элбек Аллах үлөп алдыгар. Онан болдагына бүгө жек Хылай бол бака уунун да хыгы бол бака үйгө бийди. Аннык бу колор пекарыскы жылдын кандеттен манны кулаккан турду бу ханга тагысты хатта. Онан буллайты хыдыга так кабат аны теким туран тай пеп кетер аны мыны ай баны кенник таркатыкка ден. Коруктаны кене этенни күчүгөй этилери келдерти. Огнуман бу хата билеген де тегене кеген хайдан хин электронный варианты таккар хатта. Кинегене ноурбуга болгон бир стуму деп ачаттан таарын үбүлэхэн хүддэ гыракан. Этинне бары бутылыста бутыл мақтаны қынады. Туақта бакка бир өттөттен кене, бир өттөттен туақты билеткә дәлінен оғыға хапты. Ол көбілін екі өттөттен көбілін өтті ғылайы түлде бұттаққан ер болды. Оны мұлдай тек ұлаққан националынай бопрос болырын өлден. Сөйді хақа наруда тұнақ тиянин нерете олеген молдагана барат түгәр ти таба хаңарыга таба хурыюга бутыл дит толта тулаккан олар бол батак у фундаментаны үле жоп фундаментаны үле ген кахан багарар аты тарга терек болар ол хакатылын кандык багарар кемети күрүле дир болдакына бутыл дит ого хатам мөмкин билген кала урат сен оним болду но моним болду ни терек кылы грамматика болдун кола бордурун да мантынлагын Тох вот этот налаган, ну чалена, вот того налаган. А халы выхарт налаган, он того рычу, вот локан вот этот вот он где-то раз так идёт, это. А вот докин, мне это тебе не говорит, это человека махта давут беги, что это дулеры ханалларын, это он туда вот. Беги, это человек триллер, алло. Алло, алло. Ага, стоит. Здорово, Лора. Здорово. Чурок Чуттан, Федоров Владимир Демми. Не был, Биллен Туран, Хакатылын, Хайдитыр, Хакатылы, Хауги Барыргар, Джагаддах, Улахан Тутах, Юля Таховытна. Был Оңар Бұттыргар, Оңар Ачыларга, Мэны Таң Ачыларга, Барыларгар, Улахан Мақтал. Ол гынын барын баппыруғы маннык. Мен ұрыққатты, Недер Аддахбеттен бир термені, юридическе термені, Айттағыры хөбе хуақ бөріп өттүрлі дүрия ғана алақтыңа. Ол болы маңнық. Исполнительный власть, исполнительный орган, исполнительный комитет тені. Бұлыр-бұлыргаттан шетерилеғы орган, шетерилеғы бұла ден бөріп өттүрлі. Меған яқпар толырор орган, толырор бұла сәбеті толырулақ ден орды көпті бе яқ күрдігі. Оны хит уақыт яғын өбгеді бөті олылар. Сәй білен екесі Алло. Здорово. Здорово, Лорон. Кекуннен. Мэннэгэ итэглахпан. Бу Тимотеэртэ Якутскайтан. Тэлгиппыт. Хэппар атаккан. Бу Этэриттэкка оларгэн газеттэргэ тэттоларгэр. Аангэттэн баар болойду. Билэгэн уже баарду. Баар-баар. А махталы кэттэ. Вот билэгэн махталы кэттэ. Бастакэ итэгэ хурэйду хадиба. Читерилях была в телевизоре, дахтивити, толорулах кинул, кендер эргеналлар, ду, еще один. Толорулах, читерилях, ну, дяни, текидик, алтар, синоним, тазар, бебезергер, дахтивассар, огономаран, тылга, тылы, вовсе, тылсадитгер, тылы тустуга, бу, Туақтен бар. Бұлыр-бұлыр кеттен үйеріяқ бол бұл үйеріяқ. Үйеріяқ бар болар. Ол үйеріяғы болды оны. Күтіл бәйтедіғаны құрық ол үйеріяққа бәйтедіғаны ұлақандық. Сәң әрәр тіл бәйті. Ол үйін болды оны. Сүйіліп сүйінің дағыны бәйтін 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 бәйтін
идеях, он ну хтикти, а югалах было. Тылтынах, тынах, олим бета, ну бета хайюн. Алгузук. Бета, бета лун, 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 матин. Да вот вот это юриях бара. Я хотел некоторые, а нар вот это фига то тулло вот то оттар юри юри на каленге на дидо вар бака тут та ганат. Ол это юриях оксу товарите. Он это мандук жанналистеллар. Вот тут даже на, он эти каннера кадры хин конюн хэпуло. Сэпуна билигин биги, вот руки менен тохто улговоровут, олинине, бо тохтин итини бирих барон бите электронной көрүнгөр. Все так то пути, ты не тоди такой на какие доктор бы просто и тылар баллар. Кинокрылачылар бит, онна истечилер бит. Тетим чагар, бүгін биге аға сепирге. Сақат олым бұхарыла қолған тұл жытын туынаны кепсеті олыры бұд. Үйтылар бұ ватсабынан да кейреллер, онына телепеннен де әриен бұ бейгісті әчеті үйтті электронной көріңе. Мен білер бін әйті, сағанда сананы библиотека тұңырын тағыр бұд көріңе ісін тоқы. Худыргы тұлы бұд дек қағып, бұ тарынисаларынан қарсықа төйерен баран. Тағыр болуынтын, жиңнәқ электронной, қолы бидді тылынан еген бұларға ете, олыс ұлықан, олыс әлбәқ үлені онына кәме беремені әрер. Ете үлі қайдақ барар? Ете қағаны мен тақсын? Әпіпі құрдық националны библиотека электронный вариант орбута. Ол күнен барын бейі тыл жіппіт, академическай тыл жіп боларын бейітінің наука мету ғылықтақ. Олеген қолыбыра анал поисковик тағы бұтыл жүкке келбет информацияны баратын тұғы бағар бүкін бұланылар кіна оңғылылар электронный варианы оңғылықтақ. Ол варианы, электронный варианы оңғыруынан білеген беге институт бұтығар жарықтанын әрелілер. Оны анан менен біледер кейін ұлбыттары. Ол кейі білеген әте бұпыруынан жарықтанын жар. Келінге түгер. Бу электронный варианы қаяндағыны беті тұспа сайта, беті тұспа дизайнынақ, электронный вариант тақсықтақ. Өсі сүйгерің ұрық қайып ұлбатты бұнды гаджеттарға, телепионы қолуыра сүйгеріні қашайда алам баран. Қолуыра әйте сақатылы, онына тылжы тұру ден, екі тұруға бағылар. Әтілер туғанылға жалар, онтын бұ тылжы теменінің болу болады. Тақсыға тоғызақ электронный варианы бар. Әті оқы вордовскай варианы, онтын оғырылыр. Оғым әйте әлбәқ кеме әрейер? Әйте әлбәқ кеме үлені әрейер. Әлбәқ үлі әйте, тоғызды тақы бартын бәч әйте. Қанада әйте бір сылынан көйін ұңғылы бат. Яқты ғылынан бәтер болды. Тоғақы тұлының ұйрапет үшін айдар үлелері бұл тұлжы тұңыр ұтығар төғылған сұлтала. Отын өпсенен маңнық бәрілақ тұлжыттар сақа литературный тұла. Онына өпсенің тұлы үйеретір науқата қанды кәрі кердес кәміне келбетірі кәмегері ұрылалар. Ол күрдік беге тұлжыппыт нормативны литературный тұлжытын күрдік ұңығылар. Ол ең қаяндағыны беге бұ грамматистер, лексикологтар, стилистер, стилистиканың жарықтан ачылар үлелерін бардын туғаны бұд. Оны тағынан орфографическай тұлжыты әмие туғанын ұңыры бұд. Ол ең бұ ағуын екке 19-15 сылдардыңға тақсы бұд академическай грамматиканың әмие туғаны бұд. Оның бұ иннеке тақы бұд үлелері барытын беге кейінік бұ тұлжыққа келдерді бұд дегіптін сөп. Горнайттан риталар бұ түлбәт ұлдар балады, ұлыс-ұлыс айы, әлін әңәргі қаддар ғаңара әтәлілер, қобағы қандар атынды қаттылы, табысқан үнген дейлі. Иті әттігер бұл тұлжыққа іті кейді дұ әбәтер бұл литературнай маңды қобақ тем болады ғолу қобақ қалады. Ох, түлбәт ұлдар да кейділдер ақан. Олғына мәрін бігі сылбы сұрықпыт тұқ кенеті. Литературнай тұлға туғара саңаны берер түлбәт ұлдар ұлық қайын ден. Тоғын етіқін әлбәқ, онын ағой бір ұлысы егер, нәхелектерінен тұс-тұс бәтейлер балылар. Оның нағандық бігі күра ұлысқай тұққа тұттылары. Оны түлбә ғыламнай түлбә
наха кыраға сирге туттулар төлбелері тәлбәппіт. Литератураға, қандары көстіпіт. Онлықтары лабыт каттатека келбіп болдаған. Сұрыққа келбіп болдаған. Сұрыққа келбіткен. Онлығынан тұқта болып. Самый, а то хамы лохан, он на бай туым қандығы? Туымда. Туымны таңды. Үс. Туымна, туымна. Туымнарынан көрер болаққа хамы әлбақтыллах күбі күба. Түрдіс, бес туымнар. Онтан үс бұқыба. Әйтінде болна күбі күба он түгінші тұл келді. Үс бұқыбаттан сағаланар тұлларға ағыс түгінші. Ты бұқыбаттан сағаланар тұлларға әме ағыс түгінші тұл. Онна бұ бұқыба. Әтті түгінші тұл. Самы әлбақ күбі бұқыбаттан сағаланар тұлларға. Эти буквалар иккили томынан тағыстылар. Бир томға баттыл. Қол бол қырқы гене, ыз гене, ты гене, иккили томға баттылар. Тыллары. Тым бұл батчы олған тыл житон орға туық ғырақаттар, ұстықтар бар әтілер, мәйдер. Ота ғырақаттар ген ғамы ғылауындай туық ұхында ұнюл қая бәтіп дә. Кихи сылайар, әләйар, надайыл болар. Ол өттінен. Атак, қолы бұл ғанан көмін... Мен әдер университеті бітерәт келәт бұл картотека. Әлі әлі чонтан үз сылымас, ол кенттен аспирантура бар. Сыралақ өлейді. Сыралақ. Он най тұқтен тәңіне біт барды. Кейінен қайылақ тұқтықын барды. Ақ қайығы олар тұқ кәлтін пүрістігіндігі де. Ән кенені тұджыққа олар тен. Онды көрейді де. Қайға қай баққан. Оның қылықта таққа дағаны көстер бөтті бұ. Қайдақта құрды көлетін. Сесі ела ұнық бәрі. Жонан бігі қыжып патриот жамбы дейік бітін сөп білеген бұй өлебі барда тақсан тұрдағына. Олық сұрабытын берен тұран тұқ бар, саспытын, олық бұтын да берен тұран бұқмандықты жеті. Оңырды бұт, онында болында түтігеғырдылы тағардақ бітте бітті. Әлбіқ поколение, дақ қалиені де өлелебітін ең бұты. Онна білі әбеске кемнағы иллюстративный материал нағал бағады. Еті сиес материаллары, Ленин үлететтен пленумнар материаллары. Оны барысын бір қалып кәкілдерін кендігі тағарар бұты үлебе оны үлеті біт. Етінде ме ғырқаттары славаристар көрісті біт. Беға істәтчелі бітір елдер. Алу. Алу, дарабылыр о. Алу, істәбіт. Ұғызалдан дүшініктеп нәшіп Вети беге бутылжыққа робына қата сама шапқы білеметер кәлін тұрар бутылжыттуға. Қолы бұра кейін ғара дейін тұл бәрі ке. Қолы бұра білгенде бұл жақтар күні болары тұрар. Онына болағына білгенде кәрі аңар бұтын жағдайдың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 ды
кинне куаган тону туттуман нада. Шо бар, этин ушчалар кинне резбаха мукта баға тутуннунна. Кинелеке болна кей болна. Бейбуллахи яхпыт, инне ганан бейган ду, туаккан ду эрдиян калдаган этин аа кушаган тулу. Этинник тулу, тузды кытыр туаккен килдерді. Этинник тулар кидбеттер бейха. Этинник тулар кидбеттер бейха. Дара, икис аа итин лобут. Алло. Алло, дара болуын. Дарава. Бұл өшеттей мағаш кіребін. Бәйміз шақыпаты өте дәнебін. Оңғаны сақатын олысы білімін. Ота бұл үліні оңырбыт бейін таттақысын өлі әбіджонлары бұғанды. Бейінші түйіні барысын бір күн яғық баққы, бейді-бейді ағылан олық, кестекі бұл өтті оқы бар еті болла. Оның болы бейінші түйіні бейді ағылан барыңыз ке, түгін басы бетірен барын үлілеріне, оның дейін қалашқы тұрған кәрі, сыналы ақы бұрла. Оның бұл ұтады бұл арайылар бұл сақтың жөді үйләбі жөді жөді кесті мұшыттан ең тұл күлдәрі. Әп. Дәріте, керең арден тұл. Олық, қандақтығынан хүппет, жікте етінден тұқтен барын. Құлғыры жақталар, жақтар еңдеті қана
Өргенен туралар жаннар. Өлмете мен хақатыл болбаты литературны жақтары тұғын томин жақтар дейдін. Кераңар дейдін. Кераңар дейдін ете нюче тұлттан келептар. Ете Джон Аймақ кераңар дейдін. Хенек дейін әдері өйді бүлі бір атауыттан тұл. Иккенар қарақсар болады екеге. Человечество дейін өйді бүлі. Джон Аймақ кераңар дейдін жіңер. Оны ұланнар беге кераңар бұт. Мен кераңарым дейдін. Калькаден болар. Кыттыны ылалылар дағыны, ұтары баралылар дағыны. Әлбәгінік тоқтар бағыл. Тізбәрін өсөбі кей үйін пұса жібуманның сақатылын ғана нұмычасылын жәдбе бұққы ясын аралылар. Итігі дексама сөп, ите ордық әзір үтчәкесіндік бар. Оғынымынан ізі білген сұрасыл күлтуресі мен соғыстан оны осқуалаға, тағыма келабынайы осқуалаға сұл күлтуресін өзі сұстан ол күлтурені қаяндағаны әзірдер ке оғыларға еңелер үлі мен соғыстан ісіндік болар. Оны те Ермолайыз қырайметті дейдіңер, Улахан тылжыты тағарбыт Джон Муттуғынан бейеғі бастығы бері бұл батақ. Радияға Татьяна Степанын бері дәлі ағым етінде ана менән литературына берілер оңырыр. Оны бұл бейділәнің кіліп бүгін бейеғі бұл Улахан бейеге бұл аптадары барыларын Бастығы білігіндері күлдіп бұл айтылады. Бастығы білігіндері. Үсі дағаны пейдер бағылыр, үсі дағаны бұтуғынан кепсетеққа сөп. Әбіні бұл тұлжеті Қазақстанға сүріқтәйін болды. Жа, ететер әйін кімне көгілетілерінде тұғы чуылан Қазақстанға болды бұл? Өпсен Қазақта бәйдер әйдәс сөз бітірі. Оны болғаны істілер Сөлдеті бұл ғақала тағар бұстар дейін, жамала жастар дейін, суақтанық, үддеуін, үйелен көсен, сақасыда, қазақсыда ұрғылдылар болды. Түртілдар. Ол ең болғаны кенілер де ол. Ана менен бегіні бұстан... Өтігілан. Өтігілан, оны өпсірінің бегіні ақайан ұлғандық. Әсестен тоқсатылар дейқан адам. Оны сөйті Владимир Дмитриевич үзінді олған мен тоқсатылар бейге бейсе бүкіні кендерге тәйбәстен қаян үзі. Владимир Дмитриевич. Әті алтынне тұт бір күнігер Қазақстанға езіказнайны институтын көгіләйінінен директор академик Кажабеков Эрден Задаевштен Кені көгіләйінінен бұмеге тұлжыпыт амбасты көшіріқтен ете Алматаға болын аста. Білген, Владимирович, білген бейгі қылғас тоқтолға барауыт ол кәніттен кепсетіветін салғық бұт. Күндіз сәйшілер бет, тәтім чағығар бейгі саға тұлын бұғарыла құлған тұлжытын тұла кепсеті олыры бұт. Бейхе істәчілі бітер елдер, алу? Алу. Алу, болғай ұт? Әмір алғыр ұт. Дараба. Өз алдат тұмылтын, яғын ұрысыла мәкевес. Так, чүмкенне ұлаған қытаны үйлені көрсен бұл сақалы тұр жеті тағар біттір. Оны ғаддалықтың түсілің бағырабын, бұл бұрылы сөздер, ағаны ақыта тәтір Тұлды, тұлжықпы тақы бұтына. Мақтау. Саманда күрдек бұл ұлыс айы тұс-тұспа саңылан келер бағылар. Мен аммаға күтіппі. Және отты ерт тәйлі бі ұлыс алдан алданлар соғба дейбі. Амалар набба дейлер. Отын үй асуға он күчақ дейбі. Аммалар болай үйін дейлер. Бұл ұлғышқа үйлені қайда күте қойады, өнеті көрекқа мақтал. Екес сүйтіні? Алу? Алу, естәвет. Дарабыларым. Дараба. Опера театры жары сақат олың күнігер
Ити тулжат почти презентация это гортебен хаджан жоллах бул. Онно Турсиятан прямой передачага манны үреме билүчөнай. Турсияга бу тулжат презентация тоно орорго буланны вот байыл сайын ден. Онны ити олорачылар бары, конечно, онна баретилер. Ол буланга кирер ду бу институт үлетинен бу оңрачылар автордар кыталлар ду ток булан бары. Багалыста мактан. Да. Сюрхтани презентация тунан это не спитим. Алтынету бир күнүгер Казахстанга амбастык бийгетил жип сюрхтани те болла. Эти Казахстан Республикатын национальный библиотекатын конференция алатыгар. Этинде ток бар, Алматыга бар, үрдүгөрөк кагаларын студенттер, преподавательдер элбек учуунай кытынна. Ону таанан Казахстанлар бийге сака бир дуйлактар бит кытыннылар диаспора. Үрді әлбәк кейтіл әтті үшін айдар, бұл бейгетіл жіпітін өпсенін қайған дағыны, онына өпсенін бейге сақа, бейге бөгілер бітерді бағай арақсан қаланлар, бұлыргі түртілін тұтағы жалылар, оның бұл индикет түгір түртілерін тәңдәңе ұлақан солтыл ақтыл жіп олуға дендер әбелет әтілер. Маны эти турсиет унентер боллакка Казахстанга болбут презентацияны турактар истеннер. Колун тутар он аз күнүгөр презентация уроп дептереми тылжы турактан итен. Ону эти осенин группа Турсия барыта бу мидинен ин Россия мидин энергияр болан онун токтобута. Онуттон күйүнгө дылы толкуйданын келер боллакытын рабыт теннер этеллер. Онуттон табылнааны бар. Табылдан қалай неме көрдік. Аны білейін әті ситуация бұд международный. Демек кәділі, оның кәділі қанда қайдақ туақ болар бөп білі бәп болайды. Оттон бұланға бар бітті, барық біттен. Аны Москваға языказнание әті тіл үйіреған институты әме презентация ұрым барырын білдер бітті. Ол күні барын туға чолқай кеме білделік. Тоа би нене и пут истече би тулбетуллар тустрена и теди и тулбетуллар тоа таргамутрена таргамут тулбетуллар кидилер. Тоа дингер и тине етен тулирах тахтерите леди баратин ол бабар хавар сатаммат тулбетуллар сакатлан байтарлар. Май ото байтарет тун ген бехикилер дахпити. Байтарет. Ол вор кобам ото чаду тюрден чаду аттах сирая. Ити ва. Оно батин бехикилер муньямет етен дахилер дахпин хорого ол бир кратуре беленок бечакти букудгатта хингинче. О сааттан да көрөн билик кыгын сайын инген там бат деп этексеч. Там бу тылжыт атын түр тылла муктар тылжыт тылларыгар саңа көрүңдөк. Тылжыт үле болар ден бар бүкүн ону сихили бар мири кытты. Эти бийге тылжып осенин баарылык тылжыттар бир тылынан оңолдолар. Национальный тылжы кулубура татар тылы, татар тылынан баарылар, башкир тылы, башкир тылынан баарылар бийге тылжып эки тылла. Ол эн аны сахалы нучалы. Онтон башкирдер оңорон туралар кендер кене толково переводной ден. Ол эветер башкирди баараллар оны бир тылынан нучалы тыл бастан кебелер. Бияқы болғаны ұратыта дейін сақылыйта, оның ұчалыйта толору бәрілақ берелілер. Аны тұран атын омық тұллары тұлларыттан қанылақ тұллар бар болықтаны бияқы етініне әме бере бетті. Аны тұран тоқ бар грамматиескай паметалар, литературный тұл норматын көрдірір, тұл науқата сайды бұтын көрдірір, бүтінні паметалар эти белите эннер тылжып бетер эмет олорулар. Бизде атын умуктар үйрөтөлөр улус табагастак. Табагастак тоойда эки тылынан. Атын да умуктар түрдөн умуктар үйрөтөлөргөр улус. Өшө мандык кен туу хамы бар эте. Кендеке бэбит ичаттар бут. Сахалы чөйдик битбеп буллактарына. Хотя бу нучча тылынан нөмө. Билиндер деп курдук. Багалан дукка тиер балыгенне болан халы деп атты. Анны болар. Анны болар баулда. Ити үйлерге халар үле итет түнен улус чүйе булды. Тухалах чүйе булар булды. Бу улахан тылжыты оңорго үле оңорго барта төһө учуна кытынны. Беги институт потуттан үлелі дертіл өріқті әқтірдің осай жүрбек кекі.
Хүлбекеге ике кеге кытынна, ону тағынан тағыттан кәлін кытты бұ жонлар еме бағылар. Еді жонлар бары қолуыра бұтыл жет бүтверділі үлелетлер дейін бұты құрықтыр қылғас кемге үлелен барынлар туыра бұт жонлар бағылар. Оныттын тыл жеті ағаласпы Тети Петер Савич Афанасиев, Афанасий Степанович Луковса, Владимир Иванович Лиханов, курдуктар, Гаврил Васильевич Попов, Итлер, сағалас бүджен болға дейді. Онында сүрін аптар бүйтінің ләбіттер, ол күнімен құмай оғайын әрді туырадықтар дейді. Лұқтан туыран. Бұл кәнінеке бүтер әрбітігер бігі 14 болын бүтер дейді. Оманан әрі бүппәп бүт, өсі онында технический дүлеттер балдар, оны әдір аптардыр. Осынан кеден алты қылғаттан, кәбі қолыған үс көлені арады. Үс көлені, үшін айдар. Басты көлені дейін, отты көлені, оны бұл қатырдағы та келбеттің намыран өлетін қамнан ән білсеуді олар. Оның үс көлені бар, оның бұл бір кәдективері ол бақы әлбәқ кәдектив текіду, оның әлбәқ жон, үнілі әуділер оны өте бейділен. Видеки хална үлелеватыйгін ағаста қалба құдығылуа ғыман жың хүнінен еті үлелеватта хүббәтті кейбұлықта. Жың әлбәқтуға ғарсы бұд үлелесі бүтчен. Онтыған туаққа кейбәт дегінен, нағалбаққа кейбәт. Оны үлтеудан алтты ғылы ұрақтар әлбәқ туатта қалып ұғына дейілдер. Онты мен Қазақстанға бара дейбін әтті. Очытавалығынан Кунаев күнден олар кәметтан. Бұлы бір өшеліне күн фирбе әкірдер. Оны олданы туақ кем олды. Көбайдырын істі 10 тонны ақтырын ұрайды олды. 2 тонны ақтырын бейім 5 тонны ұрайды бітір біттірі. Оны олданы бұдан баран Кунаев түйден кейіне аңнен берер, оны ұрын ұлақын 10 тонны ағадын. Оңыр бұттыра, онында кәлемі маңында кәсейбін, фетірек сез бұл жоғын тұхуаттан бұл тұхпағаны оңырар. Оңыран бүйі тұхпытын әме ол атынларын бер беттір, онында нөпті. Атын омықтар бұдығын ұлдыр әбет, бүйі бұл алтта әтті кейінен отын бүйі өппекенде тақ күйі дейін әпті. Ол ем олданы Опыттарын тұғанан түбе үлінен мүтілі болар бұл. Білген бұлдықан тұлжыққа үлі бүппетін кәнна тұлжыққа ұрғачулар тұғынан жеріктен ағады. Білген сама қызағының үлі бүп болғаны бұл 15 тоннақ үліттен сама-сама сақалеттері тұғына сұғын сүметін ұлан бір тонға ұрған Это очень обсудитым гудок. Ну, человек это бадди. И ты не хотел здесь хасвидики еха. Холоварки у нас эльтерн гудок. Битулна. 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 Ага. Он урок путен. Ладно, вытану, урок. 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 Оны әтінне тоқтын әтекімен тылжыты ұңырыр бөлек білген, әті бір томнақ тылжыты ұңырыс тылжырын тағынын өші монголы тылжыты ұңырған жер. Монгольске проекке келбіп біт. Бұ монголлары күтті монгол тылғы оны литератураға институтын үләхеттерін күтті, әті институты күтті доғы бар төйесілден тұрады. Кетігінші 16 аллаққа біргіл өләйін тұғынан, әті черчетінен бейгі білейін монгольскай, русскай, якутскай ден үстіллах тұлжеті оңырағын жабыт, әті тұлжет опсайынан білерге күрдік сақатылын лексикаты үскім бұттан бейлі монгол тұла дейін. Оны әті кәндеке бейгі әті сақа монгол тұлларын сығынна ғытын өретер бітер ұлақан туғары туғары әтен өпті ақ тұлжыт дейін біт білген монгол хамет толыру тұлжытығар ұлы орын бұт әті тұлжыты оңыры сылжа бұт. Дегенде бұл бір үйт бүт үйте істәтшілер бүте туғы баға санағатын әті қытытай кеме бұт. Кемін бәйін хаманауынан болда бігі бұй өр бағайы кімдерге үлелен тілжетін ғорамбыт нұруппыт өрінұбыт кәңді бін. Онтан бігі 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 бәбіт дұғыйын ұлабыт тоғы етақына үтіе собастақтық өр кемге үлеләті біт. Онда олық туықтық кеққа қачыстыва лақтық чәхін үлеләті біт кәңді біт. Оның бұ тілжетінен туғаның өретін сағағыт тылын ұмнуман таптан ген бағасынавын етебін.
Күндестәчеләр бит, онна көрәчеләр бит, манан тәтемчаға бейри түміктенер. Бүгін бейге студия бұтығар, гуманитарнай чинчии, онна қотығу ағаяқ саннақ омуқтар проблемаларын институтын үләйеттері кәлін ғылдеттатылар, бұл тұл жетоңыр бұл сектор үләйеттері. Сағы Республикатын науқаларын академиятын академиға, филологическая наука доктора, профессор, институт қылавны научны үләйетті, тұл жет қылавны редакторы Арыма Күрджағас, Петр Алексеевич Слепцов. Тұл жетоңыр сектор себедесе, филологическая наука кандидаты, институт сүріндің научны үләйетті, автор онына редактор Владимир Дмитриевич Монастырев. Филологическая наука кандидата в институт юридики научной улейте, автор на главной редакторе Солбуяч Анатолий Гаврилович Нилунов. Филологическая наука кандидата в институт юридики научной улейте, автор на редактор Надежда Николаевна Васильева. Он на тылджет академической картотекатын севедесе Людмила Неустроевна Амосова. Беха кален ульдитав кытыгар бархамақтал. Он на бу сюнкен улевет өссе дағаны сыналаны ден, бұл бейге стәчелер бітті әтелдер, мен кәфсе бітті жоным әтелдер, көннері бұл мақтал онына грамата, мақтал сұрық бол баққа, тұқ әмет доспұрымна қоғыз біреме бары болар ден, баға сана аптын әтек қайын бейге стәчелер бітігер, онына көрәчелер бітігер. Маның бейге бері түміктенер, әтәңе болың, көрсеқ әдерем. Көрсеқ әдерем.